Tamni bagwi chubana nangkha do sir, kisa sai khna rwgadi. Puila hambai, chini media person sono. Chwng tamni bagwi chubachu khaikha hinle tamni khnai abono, chini takhuk Sachin, bini ma thanai kisu din age thwikha. Khwna horni simi khe bongoro bini paithakni pan nangnai, eba 13 din wngkha khwna sarik simi. Chwng bono tei swkang si chwng kaisa jaga chumna tongmani bini thanai wngkha bini mama na, kaka. Bini kaka thwijak, a jorao chwng bono chubachu na tongmani. Haiphano chwng bo rang puisa khulok ya, yang yang chubachu khaima bagwi chwng a jora rimaliya. Haiphano haino hai tabuk mas kaisa khoya sani no, bini ma kisa jogar tei kisa wngkhe. Aboni bagwi chwng aphuru chukya phano wngkhe sini bono je mansa khnwi, chwng kisa misa bono chubachu khaikha. Para hwnkhe obo 26 Ashrambari constituency ni Purbo Chambasora, East Chambasora VC ni 3 number ward Ujan Moidan kamini, aro C para hinjago. Ujan Moidan khe to bui motamoti sara Tripura sino, jekhane chini waterfall, nini Dumla, a jagani borok abo ekdom mane tamnai hachuk eba durgom jaga hinmano, gari gura thang phano, gari gura sal kaham nini thangse cholmaya abo hai tongo. Aboni bagwi bongorok khub, mane chini je Tiprasa phano khub kosto khai tonglai tongo. Abo rang puisa income khainai rok kuno upai kwrwi. Jemon borok chini obo hai Champahar bazaro borok chini prai 15-16 bosor, 16 kilometer saro. Obo hai jaga phaisi borok bazaro ma khaio. Tei income bo abo hai kwrwi. Aboni bagwi borok chuk sukya ba chukya wngma jorao chwng borok je namo sugwi maya phano chwng bo chukya. Abo bisingtwi kisa misa tini chwng bono chubachu khlaijakha. Chwng oro phai manjakha. Ang je Khowai political district ni working president Bijit Debbarma tei logi manjakha chini Ashrambari, Sub Ashrambari block committee ni vice president, chini borok gwnang Subodh Singh tongo. Tei logi tongo chini block ni no committee member chini Oran Debbarma. Tei logi tongo chini Pochim Tokchaya VC ni chairman chini borok gwnang Tapos Debbarma. Tei bo logi tongo chini takhuk Sojol song. Kwbangma tongo, ang jotono bumung khuliya. Abono chwng jotono hambai mano. Tini obo hai tamnai kisa chubachu jaga chwng pal baksa sob somoi manjak tongmano ebong chubachu khlai tongmano abono aswk saino, hambai. Do, dada, nwng tam saklainai nono mo hai khe aswk chubai tongmani bisingtwi? Ang mo tini mo chuba mantwi ang belai no ani bwkha hamjakha, tangwi ani joto bisi chaliya khe thaichung bo kong sai lai thangkha. Atwi 15-20 din bisingo no puila ang kaka thwikha. Nwng ano nogo toi mano rang rok kwrwi, chini le tamo tong bai thaichung sai phikha. Hwnkhe emon jaga o ang osubida tong tongo. Erpore ano ma thwi thangkha khe abo ano ta kisa misa ang belai khe hamjakha, abo ani bo takhuk bukhuk no ang mwtwi no joto jaga no mane ano simi je khunja mwtwi khe chini mane Tipra Motha party thorop tega mwtwi khe joto jaga no ang nugwi tongo, buibo nukna. Abo twi abo ano chubama tei ang belai khe ani bwkha tongthokjak. Hambai, bumung kisa sagrwkha. Sachin Debbarma. Hambai.